Apni khan pura ke moi la channel Sumi Naga te welcome kuri ase. Aru apni khan kunba moi la channel te notun ase koile toh morom para moi la channel toh subscribe kuri dibi. Nagaland te etia pandemic time te food security karne the Department of Animal Husbandry and Veterinary Services khan para project ekta NEC project koina shuru kurishe. Etu project te backyard poultry farming state te promote kuribo nimte ase. Department farm te fast growing birds khan toh rakhi kena ase kuishe, aru jaldi farmers khan ke bikabole available kuri dibo kuishe. Kohima aru Dimapur district te 31st May 2021 para bikabole shuru kuribo kuishe. Aru interested manu khan tu 7085982290 te advance booking karne contact kuribi kuishe. Manu khan demand kuri laga hisab te rahe time aru locality schedule kurina deliver kuribo kuishe. Deliver aru collection time te SOP protocol khan tu bhal para maintain kuribo lage kuina janai thakishe. India te black fungus infection cases tu bishi uthi jai ase. Aru aji Thursday, 27 May 2021, Rajasthan state te 18 months old bacha mota ekta logote black fungus infection lagi kena ase kuishe. Officials khan para koa ase, etu India te sobse first ase kuishe bacha logote black fungus infection lagi na thake toh. Wednesday, 26 May 2021, Northern Nigeria te ekta boat 200 manu ke bukhi kena loi jai time te ulta hoi jai kena charta manu ke morai dishe aru kam se kam 150 manu toh missing ase kuishe. To tate itya tak toh khali 20 manu ke rescue kuribole pari na ase kuishe. Local authorities wa koa toh etu boat te manu overload bukhi dishe kuishe aru sand khan bi bukhi thakishe kuishe. Tai khan para koa toh etu boat laga capacity toh khali 80 manu he bukhibole la ase koina janai dikhishe. Wednesday, 26 May 2021, Guwahati te manu kunba para dead body ekta box te hali kena bosta te gushai dina river te phelai dibole try kuri thakishe. Etu incident toh Guwahati te night curfew thake time te thakishe. Etu manu khan toh Jalukbari area para dead body toh anishe kuishe. To tai khan dead body toh pani te phelai dibole thake time te police khan ke dikhi jai toh dead body toh bridge te chari dina polai jaishe kuishe. To Kamrup district laga ASP Asif Ahmad para dead body toh dikhi jaishe. Aru tai team ke lead kuri kena ekta culprit ke toh dhuribole parishe. Aru itya tinta culprit toh on the run ase kuishe. Police khan para koa toh etu dead body toh injuries bishi thakishe kuishe. Aru ekta scooty bi etu spot te para dhuribole parishe kuishe. Dead body toh itya postmortem karne pathai dina ase koina janai thakishe. March 2021 te Russia khan para world te sabse first COVID-19 vaccine animals khan karne banaishe. Aru etu vaccine laga naam tu Carnivac Cov ase. Officials khan para koa ase, Russia laga jaga jaga te COVID-19 vaccine animals khan ke veterinary clinics te para mare shuru hoishe kuishe. Tai khan para kuishe etu vaccine animals khan ke mare toh work kuri ase koina janai thakishe. Indian Air Force C-130J flight khan para Nagaland state khan nimte 10 ventilators aro 200 oxygen cylinder bukhi kena ani thake toh Wednesday rati 26 May 2021 te Dimapur Airport te punchi jaishe. Minister of Public Health Engineering Department, PHED, Government of Nagaland, Jacob Zhimomi para aji 27 May 2021 Dimapur district te para Nagaland laga sabse first online pharmacy app toh launch kuri dishe. To aji laga news huni de karne apni khan pura ke thanks de ase. Aru wi ami daily news to update kuri thako. Etu karne apni khan ke request kuri ase. Ami laga video to like, share aru subscribe kuri dibi. Thank you so much and stay safe.